10 ssaɛat akka. Bonne année, tiɣratin, tiɣratin, aywa. Aywa. Formidable. Ad ken-iḥrez Rebbi, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Belle ambiance, aywa. Tout le monde. D-iniɣ akk i lɣaci ad d-islen i tedwilt-agi, neɣ ad d-iwalin spectacle-agi, ad sen-iniɣ aseggas ameggaz. D aseggas ad d-yawin rrbeḥ, d talwit, d wayen yelhan i Yimaziɣen merra, dans les quatre coins du monde. Aseggas amerbuḥ, ad ig Rebbi ncallah kul aseggas ad ken-id-yettaf bxir. Aseggas ameggaz. Bonne année 2017 de la part de toute la troupe Tafsut. Aseggas ameggaz, Leqbayel merra anda ma tellam. Aseggas amerbuḥ de la part de toute la troupe. Que vos vœux se réalisent et beaucoup de santé, d'amour et de la réussite. Aseggas ameggaz, yal Aqbayli anida ma yella. Ad s-iniɣ akk i Leqbayel, aseggas amerbuḥ, aseɛdi. Aseggas ameggaz i widak akk i d aɣ-d-isellen, anda ma llan Imaziɣen, Leqbayel-nneɣ, dagi wen-in aseggas ameggaz si Montréal. Aseggas ameggaz merra Imaziɣen. Bonne année tout le monde. Et ça m'a plu beaucoup, c'est bien organisé, il y a du monde, Allah ibarek. Et c'est une réussite totale. Je ne m'attendais pas à ce monde au jour de l'an. Ad sen-iniɣ i le public montréalais, tanemmirt-nwen s wid i d-yusan s waṭas, s waṭas, la salle teččur d ayen kan, ad ɣ-semḥen wid ur d-nufi ara imekwan, ad sen-nini mazal, c'est une partie remise, akken qqaren. Merci beaucoup, tanemmirt-nwen. Merci. Vous êtes formidables. Ad s-iniɣ i Saɛid Lassine i d-yurganizin tameɣra-agi, tanemmirt-ik, bonne organisation. Imeddukal-is merra, Ḥakim, Rabaḥ, Mumuḥ Tigejda, Lmulud, aṭas yid-sen, Karim Iɣil, les sponsors, tanemmirt-nwen, la troupe Tafsut, akked wid i d-yusan arkelli, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, aɛṭaken ṣṣeḥḥa. Tout le monde, as-d ar dagi, dagi. Yak ken-d-waliɣ mliḥ, arwaḥut, iya, iya. Venez, venez. Ḥemmleɣ-ken, arwaḥut, tanemmirt-nwen. Je vous adore. Voilà, comme ça, vous avez participé. C'est formidable. Que des promesses. Que des promesses, que des promesses. Du fond du cœur, tanemmirt-nwen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, vous êtes formidables. Je vous donne rendez-vous le 7 janvier, Philadelphia, le 14 janvier, San Francisco, et le 22 janvier, Los Angeles. Tanemmirt-nwen. Meɛtub atan xas ini d taddart-iw, parce que nemqarab aṭas, aṭas. Di temẓi-w, ṭṭafareɣ-t kan netta. Ṭṭafareɣ-t netta, ttɣenniɣ tuɣac-is s waṭas. Donc, automatiquement, même style i ḍefreɣ nekkini, le style-ines. Zik déjà, asmi yettɣenni Lwennas, Xedmeɣ-as les premières parties di les galas-ines. Ad ixdem tameɣra, yesɛedda-yi-d, ad yesɛeddi-d, dinna ruḥ ad tɣenniḍ ciṭuḥ. Donc, Lwennas ssneɣ-t aṭas, mačči d ayen ad snulfuɣ. Yernu ẓran akk lɣaci, surtout dinna ɣer-neɣ, ẓran akken kan ileḥḥu, iḥemmel-iyi, ḥemmleɣ-t. Ass-agi Lwennas, il est toujours dans mon cœur, ur t-tettuɣ ara. U kul ma xedmeɣ, ttuɣac-is i ttɣenniɣ s wakter. Aql-am ugujil yessi tesmin, asfin n leɣrur di lebḥer. Aql-am igellil yennan ḥnin, wer yufi muma ara yeḍra. Aql-am ugujil yessi tesmin, asfin n leɣrur di lebḥer. Win umi ḥkiɣ lhemm-iw ad ittcekkin, win umi ḥkiɣ lhemm-iw ad iḍegger, win umi ḥkiɣ lhemm-iw ad ittcekkin. Ɛeddan ur ẓriɣ 55 di leɛmer. Dayem, dayem, seḥmu ṣaṭem sefrut. Leḥsan ixerben. Wa tewwet di meɣres. Nekk ur lliɣ di laman. Ça fait 29 ans, plus exactement, c'est 87 que je chante. Sɛiɣ au total cinq albums. Yiwen ssufɣeɣ di Fransa, les cinq ffɣen akk dagi en Algérie, dinna di tmurt. Comme ḥebseɣ si 2006, si 2006 aql-aɣ 2016, ur d-xdimeɣ ara. Parce que yella wayen izwaren, sɛiɣ des obligations nniḍen. Mais inchallah, inchallah, 2017-agi, j'ai un album en vue, ad t-id-ssufɣeɣ. Nessefreḥ les fans, inchallah. Avec plusieurs artistes, avec Mourad Gerbas, Saïd Khazam, voilà, nekkni irkelli, aql-aɣ ncebbeḥ akk liḥala. Ncallah, d ayen ad d-yessuɣalen kul seggas. Ttmenniɣ ad qqleɣ d ṭṭir, anda teddiḍ ad k-afeɣ. Leḥlu ad yekfu lḥir, ma txaqeḍ ad k-sferḥeɣ. Ttmenniɣ ad qqleɣ d ṭṭir, anda teddiḍ ad k-afeɣ. Leḥlu ad yekfu lḥir, ma txaqeḍ ad k-sferḥeɣ. Dleɣ lemlam s ttfekkir mi k-id-ddreɣ nnecraḥa. Dɛuɣ ad qqleɣ d lxir mi ṭṭfeɣ tabrat-ik ḥelwa. Chantez. Arwaḥ, arwaḥ, aṭas aya ur k-ẓriɣ. Ṣebreɣ fell-ak ttrajuɣ. Bravo. Aṭas aya ur k-ẓriɣ. Ṣebreɣ fell-ak ttrajuɣ. Aḥuddu ḥenna fell-awen, tiɣratin fura! Donc, à l'occasion de la nouvelle année, aseggas ajdid, 2017, ad s-iniɣ i lpublik akk i d-yusan i tmeɣra n wass-agi-ni, tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ça fait plaisir mi ken-id-nwala txedmem-aɣ-d l'ambiance. Zzin wulawen, am ixeṣṣa yiwen di derɣa. Allez, l'ambiance! Afus, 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 allez! Ad iniɣ tanemmirt tameqqrant i widak i ɣ-icebbḥen tameɣra-agi n wass-agi. Semḥet-aneɣ i widak ur d-nufi ara imekwan. Ad s-nini tanemmirt i widak i ɣ-d-yusan si mbeɛd si tmurt-nneɣ. Xemneɣ tameɣra, gma-tneɣ Saɛid Xazem, d Murad Gerbas, d Amiruc Arban, d la troupe Tafsut, d Farid si Larebɛa n At Yiraten. Ad wen-nini akk tanemmirt-nwen, tanemmirt i widak i ɣ-icebbḥen tameɣra. A tamurt n Lezzayer akk nessawaḍ-asen akk sslam akken ma llan.